Pormal nang nagpuon ngunya na aldaw Agosto 28 ang pagsunad ng Certificate of Candidacy o COC kan mga aspirante para sa Barangay Asin Sangguniang Kabataan Election o BSKE. Apwera sa mga opisina kan COMELEC, may mga designado man na venue para sa COC filing. Sa Legazpi City, ang Gregorian Mall ang saro sa mga designadong venue. Si Aljun ang saro sa ginatos na aspiranteng nag-amay magpila digdi para magsunad kan sa iyang COC. Siyempre po, madami pong barangay dito sa Legazpi. So, pinili namin na ngayong mag-file sa first day of filing para makasiguro na kami. Kumbaga, makaprepare na kami sa mga next na hakbang. Sa Banuan kan Daraga hulita sa ditman salan opisina kan COMELEC, ang filing kan COC ginibo sa Daraga Covered Court. Ang incumbent barangay captain kan barangay Binitayan sa Daraga Albay, saro man sa primerong nagsunad din COC. Pinili niya daang magsunad ng ngunyan ng COC sa pagtubod na maswerte ang numero 8. Para matapos na, para makapag-ibon na kami, kan mga pasunod-sunod may gigibon. Besides, incumbent po ako, kaya dakon pa man na trabaho sa opisina, kan barangay, kaya pinili ko na niya para at least matapos na. Apwera sa pagpuon kan pagsunod din COC na madurar sundo sa Setyembre 2, ngunya na aldaw ang pagpuon man kan COMELEC Ganban. Grabe po. Garo po bagang last day, so first day. Sa pagmonitor ko po sa bilog na na mga munisipyo, dakulong po ang nagsusuruan sa samong opisina para po maka-file sa first day of filing of COC. Alas 12 kasubagong maagahon kan puunan maglatag kan Bicol PNP nin checkpoint sa manlain-lain na lugar sa rehiyon. Apwera sa Ganban as in filing of COC, ngunyan man naaldaw ang opisyal na pagpuon kan election period na madurar sundo sa Nobyembre 29. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.